Heddiw, da ni wedi lansio ein hadroddiad sy'n edrych ar Llety Dros Dro yng Nghymru. Da ni wedi canfod bod cynghorau yn gweithredu fel tasan nhw mewn argyfwng bron, yn nofio yn erbyn y llanw ac yn canolbwyntio ar ymateb i alw yn hytrach nag ar atal galw a sicrhau gwerth ymarian. Mae'r adroddiad yn nodi mai chydig iawn o gynnydd mae cynghorau a'i partneriaid wedi wneud o ran atal galw am Llety Dros Dro. Dydy cynghorau ddim rhoi ystyriaeth lawn i werth ymarian wrth iddyn nhw bwyso a mesur y gwahanol opsiynau sydd ar gael i ddarparu Llety Dros Dro. Mae gwerth ymarian yn y cyd-destun yma yn golygu ystyried os ydy'r arian sy'n cael ei wario yn darparu llety sy'n cefnogi pobl yn effeithiol yn helpu i atal galw am Llety Dros Dro yn y dyfodol a hefyd yn lleihau risgiau i ganolydwyedd ariannol. Mae'r adroddiad hefyd yn amlinellu pethau y gall cynghorau i gwneud i helpu fynd i'r afal efo'r sefyllfa ac yn gwneud argymellion i wella gwaith atal ac hefyd o ran asesu gwerth ymarian. Mi allwch chi ddarllen yr adroddiad i llawn ar ein gwefan ni.